Champion du monde d'endurance l'an passé, une première pour un team japonais, vainqueur du dernier bol d'or, rien ne semble pouvoir arrêter le team FCC TSR Honda France. Pourtant, sur le papier, rien ne semble non plus les assurer d'un tel succès. Tout d'abord parce que l'endurance est un peu une spécialité franco-française. Alors lorsque vous saurez que FCC TSR Honda France, c'est un team japonais, épaulé financièrement, humainement et techniquement par Honda France, accompagné en Europe par une structure espagnole composée de Belges, vous aurez compris qu'on a davantage affaire à une turbulente famille tout aussi dispersée dans le monde entier que recomposée au moment des 5 courses que compte le championnat. J'allais oublier de te présenter Masakazu Fuji, le boss du team. We are started with Honda. My father ride is a Honda motorcycle. We want making motorcycle. We joined Honda France. Honda help us. They want using ER model. This model is this. Some parts is protect, and we made a rear swing arm and linkage. We don't use the kit parts. Lot of standard parts. Camshaft, cylinder head, valve spring. Important point is that we made electronic system. Is our staff, Omori. Here produced by everything. Yeah, of course, risk is a motorcycle. But we love motorcycle. Why? We had risk. Voilà, c'est un peu tout ça que j'avais envie de te raconter en passant backstage où j'ai pu poser micros et caméras sans filtre ni restriction aucune au cours de cette saison d'endurance. Direction Le Mans pour les 24 heures, où dès le lundi le team procédait à son installation dans une ambiance plutôt bon enfant. Enjoy. Ah yeah, it's so easy. So easy. Bah c'est pour tout le team. Mais je crois qu'un jour je vais leur envoyer la facture parce que ça coûte une blinde les calissons, sérieux. Sur l'angle, la moto elle fait ça. À quelle profondeur touche-t-on le fond? Car dès le jeudi, jour des premiers essais libres, la numéro 1 a sérieusement vacillé pour connaître une percussion et 4 chutes dans cette seule journée. Un score sans précédent. Moi je pense qu'il est tombé là. Le team ne comptant que 3 chutes sur l'intégralité de la saison passée. L'équipe ne semble plus retrouver ses repères. J'ai touché le vibreur. Fuji tente de rassurer Bike. Une situation difficile qui conduit à un langage étonnamment cru, que personne ne cherche pourtant à esquiver. Moi je te dis c'est pas un hasard. Pour moi la moto, normalement l'avant c'est infini. C'est sans doute aussi ça la force d'un team de pointe, ne pas se cacher pour mieux se remettre en question. In the beginning I was very careful of what I said. Over time they understood how I relay the message sometimes when the bike is shit and there is no positive point. But when I say something like this, it's not to be offensive about the matter, but it's to try and get the point across that we have a big problem on our hands, and if we do not fix it, it's going to affect our race and we won't do a good job. You know, so this part of me relaying that message is aggressive. I know that.
sometimes when you get off the bike, you're revving. You are so. You're not angry at anybody. You're not angry at the team for not doing their job properly. You're more so frustrated with yourself or the way that you communicate with the team to try and fix a problem that the problem is not there, it's somewhere else, and sometimes it is frustrating because you can keep banging your head against the wall and you're not making time up. I'm not being offensive, and the team know that now because I've worked with them for a long time. They just know, okay, well, it's obviously bad. Even now the Japanese start to talk like me. And once, the session finishes, we've got some time to cool down. We always go back to the data, we study. We're looking at screens for hours after a session to try and work out what it actually is that either we could change on the bike or what I can change while I'm riding it to make it better. And it's generally a lot calmer conversation at this point in time once the session's finished because there's no adrenaline. You can really sit down and talk to the guys and make some progress. And this is where the magic happens, behind the scenes, and you can work a lot in this area to try and overcome the problem. I remember last year we are tested Le Mans. This is shit. We tested a lot of change dimension, suspension, brakes, but we don't look to good area, good position. But just racing week, we get good position. Yeah, best is every race winning, but some case no time or no budget. C'est un peu dur parce que je pense qu'avec du recul, on est dans cette situation-là parce qu'on n'a pas de test et que c'est extrêmement difficile de prendre du recul durant une journée comme celle-ci où il y a des qualifications, où il y a un classement avec les autres. On voit que les autres sont meilleurs que nous, mais les autres ont travaillé plus que nous cet hiver. Nous, on a dû travailler, enfin les techniciens ont dû travailler sur une nouvelle moto. Donc aujourd'hui, on est dans une situation qui est délicate, mais c'est nous-mêmes qui sommes mis dedans. Et maintenant, je pense que pour être plus performant demain et surtout pour la course, il faut qu'on accepte notre situation, il faut qu'on accepte qu'on ne sera pas dans les meilleurs et qu'il faut qu'on accepte à faire une course d'attente et de voir où est-ce qu'on va finir. Et pour un pilote, pour un team, surtout quand on vient de gagner, c'est extrêmement difficile à accepter, quoi. Normalement, quand on arrive sur ces courses, on est prêt. Là, voilà, quoi. Tu imagines que la première fois qu'on a roulé depuis 5 mois, c'était il y a 2 semaines, quoi. J'avais envie de bien faire et pourtant je le savais, je le savais qu'au début de la séance, au début de la semaine ça allait être compliqué, mais c'est plus fort que nous. Quand tu mets un chrono, quand tu mets d'autres pilotes, tu as envie de faire du bon travail, quoi. Ouais, c'est un peu ça, ouais. C'est incroyable, hein. Et maintenant que je prends du recul, je me dis mais pourquoi j'ai été comme ça, quoi. C'est comme ça. Une nuit s'est écoulée. Le team n'a que peu dormi pour reconstruire les 2 motos. Autant de fatigue accumulée avant la course. De nouveaux carénages ont été envoyés d'urgence du Japon. Malgré une apparente décontraction, l'heure est au recentrage des troupes. I ordered 2 euros. You remember? Oh, we don't try. Qualifying. We are sitting. We use the QP. Okay? Understand? I understand, yeah. Oh, too much job. We are not so bad. Average is good. You are the champion. Don't forget. We are leader. If this race, best is win, of course. Understand? But I'm not interested. If God, podium, happy. If horse, hips, enough. Our goal, we need getting championship. D'accord. Okay? Okay. Enjoy.
Conscient du manque de roulage et de développement de la moto, chaque pilote a désormais 20 minutes pour faire figurer au mieux la moto sur la grille de départ. Le tout en pneus de course car les pneus qualif n'existent pas chez Bridgestone. Pas simple, à l'heure où les pilotes de vitesse pure débarquent en endurance, faisant sérieusement grimper le niveau. Go, go. It's not so bad. You have to ride it differently. Mais cette ultime séance a surtout pour but de définir une base de réglage qui servira définitivement à la course. Perfect. Thank you. Now is not time to make something, but I think it's more spring and preload. You need to change something because when you take out preload, you want grip, but now the brake is too much like this. I think it means like we need other spring with less preload. Yeah. But I think also where we need to work a lot is traction control. Yeah. Because it's not working well, I think. It's and it's for this I think we make many pumping, many wheelie. Tu l'auras compris, qualifié en 7e position, à 9 dixièmes de la pole, le team restait carrément sur sa fin. Mais pour les pilotes, l'heure est à la séance de dédicace, avant d'aller se reposer. Non sans avoir félicité l'auteur de la pole, qui n'est autre que Kenny Forêt, Bravo, respect. le frère jumeau de Freddy. Bravo, je suis fier de toi. Ouais. Oh, et tu peux pas mettre ton chrono et faire comme les pilotes de Grand Prix, tu sais, faire une photo comme ça là. Ouais, bah je passe dans 5 minutes, c'est gentil, ouais, merci. Merci. Des écrans. Tu vois, c'est la petite trousse à bricolage pour les bottes, pour les ampoules, pour les mains. Bah après Freddy, il suit bien son truc, quoi, tu vois, il est assez... il suit bien toutes ces petites affaires. En fait, en gros, il a besoin de personne, donc je sers à rien, quoi. En fait, je fais attention aux détails. Tu vois, je fais vraiment attention à tous les petits détails pour que lui, qu'on n'oublie pas, quoi. Tu vois. Mais c'est tout bête. Des fois, ils ont des brassards pour rouler. Je regarde avant de monter sur la moto qu'il ait son brassard. Tu vois. Enfin, c'est tout bête. Mais si t'as pas le brassard, tu rentres, tu sors, ça fait un stop and go. Ça coûte cher à plein de teams. Donc, et voilà, le casque. Là, c'est avant le warm-up. Bon, au pire, j'irai tout à l'heure parce qu'il faut que je coach. Ça te va là, c'est bon? Ça me change la vie. Parce qu'il remontait ou il tire en arrière? C'est même que l'année dernière, alors je sais pas ce qui s'est passé, mais là je me lâche, c'est bien. Ah, c'est mieux. Il m'a dit ça lui change la vie en fait. C'est bizarre, hein? Ah, après, peut-être que. C'est la même densité et tout? Pareil, identique. C'est juste le tissu qui a changé à l'intérieur. Bah, tu vois, il me dit là c'est parfait. Non, il en boit pas. Tu vois, la différence, c'est que je travaille aussi avec Kenny et on est parti aux essais Moto E à Jerez au mois de novembre l'année passée. Et avec Freddy, il fait vraiment attention parce qu'il est allergique à pas mal de choses. Et du coup, on mange, je dirais, bio toute la saison. On est arrivé avec Kenny, à 8h30 du matin, on s'est retrouvé au McDo à Séville en train de manger pour le déjeuner. Donc voilà, la différence entre les deux. Le warm-up approche, la tension monte clairement d'un cran.
Les qualifs, c'est un peu personnel en fait. Maintenant, on commence à travailler pour l'équipe. On va commencer la course. L'échauffement du samedi matin il est encore plus important parce qu'on va aller pas se froisser un truc. On va y aller tranquille au warm-up, mais c'est bien de commencer bien la journée tranquillement. On va faire un peu de cardio avant de monter sur la moto et puis. La décision a été prise de faire prendre le départ à Mike Di Meglio. Un exercice qu'il n'a forcément jamais réalisé au cours de ses 12 années de Grand Prix et qui va nécessiter quelques essais. 4e du warm-up, moment où toutes les équipes roulent en configuration course, le team FCC TSR sait par expérience que malgré son manque de roulage, la régularité et l'absence de faute pourraient bien payer. On procède à un dernier essai de ravitaillement. Les dés semblent désormais jetés pour la course jusqu'au moment où la frustration de Josh Hook, imperceptible jusque-là, devient insurmontable. I cannot ride this bike and it's going to be a difficult 24-hour race. Ça te fait mal? Ouais, c'est un peu chaud, mais je vais partir avec le cuir usé, je pense. Le seul truc qu'il faut faire attention, moi je fais attention, c'est sur les freins, parce que tu as du mouvement, ça pousse un peu. And Josh, where is difficult for you? Fucking everywhere. There is not one strong point, mate. I cannot turn it, I have no grip. As soon as I release the brake, the bike comes up and I go wide. I cannot... Try to just keep a little... Yeah, I am. And then we get the tyre to fucking start to do this. Check it, because me, when I go out, you know, just I feel the bike easy to ride. You know, it's... For me, it's the most difficult bike I've ever ridden. For sure. Check with Zomo what we did compare a few, because this girl can But give for- you some help. Yeah, but the thing is, mate, there's no fucking compromise here. There is no compromise. You go one way, I go the other. Okay, we have our preferences. But now we are all your way. I try to come back a little bit with the rebound, my direction. You say it's shit, so we have to go back. And now for this race, I'll be high 39, 40 second. That is it. That's fucking it. I won't be any faster than that. And if I push to make 38 second, I'm going to crash. So this is the result. High 39 second. That's it, mate. There's no... I just have to ride around the problem, but there's no compromise here. Nothing. Tiens, vas-y, je vais faire sécher. Prends du recul, reste calme. 31 ans, 2 enfants, 13 ans Grand Prix, donc voilà, le niveau est relevé, mais c'est une course de 24 heures, donc ça sert à rien de se mettre la pression. Josh, il est pas bien, mais faut que, voilà, je pense qu'il apprenne avec l'expérience, que même moi toute la semaine, même au bol, on peut toujours apprendre de ses coéquipiers. Donc même quand ça va, il faut savoir regarder les datas et on peut toujours s'améliorer et c'est un état d'esprit à avoir. Donc bien sûr, il y a des moments où on n'est pas bien, après il y a des moments où un autre pilote va aller dans une autre direction, mais au final ce qui est important c'est qu'on aille vite. Donc c'est quelle direction qui va vite. On a vu que celle que Freddy et moi prenons était mieux, donc au bout d'un moment il faut s'adapter. Au bol d'or c'était l'inverse, sa moto était mieux. Moi j'arrive avec peu d'expérience donc j'ai essayé de donner aucun réglage technique, j'ai essayé juste de comprendre qu'est-ce qu'il faisait pour aller vite. Donc j'analysais les datas tous les soirs, je regardais, on me demandait, je dis ça va mais j'ai ces soucis là, mais je disais faites rien, laissez-les régler et moi je m'adapte. I mean, for me in Le Mans, I struggled a lot on Freddie and Mike's setup, and it was basically 2 versus 1. We had to go that direction, and you know there has to be someone has to say, you know, we have to be using someone's setup at the end of the day, and it was there, so I had to adapt. But usually in the past, we're not so far away from what each rider wants. So this was the hardest part. It's the first time for me I had to really change a lot of things to ride the bike, but we had a few words here and there, but you know, for sure there was a lot of tension in the box, and there always is when one rider wants to go one way and the other one wants to go the other way. Quand on voit un de ses coéquipiers pas bien et dans la frustration, on essaie de lui donner des clés pour qu'il essaie de trouver des solutions. Après à lui à être ouvert et à comprendre que on ne veut pas être juste qu'il roule pas vite, on veut qu'on soit fort tous les trois parce qu'on a besoin de lui, on a besoin de lui. It's not the way I'm trying to be someone or what, but I think generally speaking, I'm quite just passionate, you know, just very passionate about the sport and so eager to succeed. And sometimes I can get a bit excited and maybe rev a little bit too hard. At the end of the day, we all want the same thing. We all want to win, we all want to do well, we all want success.
Là, c'est en train de s'assouplir un peu. Bah, ça va être de discuter avec lui, d'essayer de faire le lien entre les pilotes qui arrivent à faire fonctionner la moto et lui. Bah, lui, il est un peu différent. Il est jeune, il est fougueux, donc il a besoin de faire un temps pour se rassurer. Et voilà, essayer de recentrer les forces en présence et de faire le lien et de faire juste qu'ils se sentent bien et que le déclic se passe. Donc là, il est en train de se calmer en observant les acquisitions de données. La moto est bien, les deux autres pilotes trouvent qu'elle est beaucoup plus tranquille à conduire, beaucoup moins fatigante. Et après, il faut aussi qu'il adapte un peu son style de pilotage. I prefer you to relax, to calm down. I think it's difficult to know. You know, it's you have to adapt to the motorcycle in all circumstances, whether it's from rain to dry or whatever. You know, if it's not your setting, you have to just get on with it. Porter le numéro 1 ne signifie que rarement long fleuve tranquille. Les personnalités de ces trois pilotes y sont fortes, les préférences marquées, les palmarès impressionnants. Il suffit d'imaginer que Marquez, Rossi et Zarco aient demain à régler et à partager la même moto pour comprendre la dose de compromis que concède ici chacun des trois pilotes. L'endurance passe avant tout par le renoncement à la performance personnelle et absolue. Josh le sait, et passé l'orage, il retourne étudier les datas. Non mais là il va se reposer, se faire masser un peu et il va repartir tout beau, tout neuf. Face à tout cela, l'approche japonaise reste incroyablement pragmatique et zen. This championship is not fight each other, just concentrate for our job, only our job. Fight is just a result. For me, this is not a goal. This is just a point to pass. So any result is okay. Just everybody fail the setting. Generally, they say it's okay, but in the preference, it's not okay. But after get some result, sure they will be happy. 14 heures, mise en pré-grille. Tout est rentré dans l'ordre, même si l'heure qui sépare Mike du départ semble interminable. S'il vous plaît, en avant! 15 heures, silence absolu. Impossible de suivre le rythme infernal des leaders. De toute façon, ce n'est pas la stratégie du team, qui compte davantage sur les rebondissements et l'usure sournoise qu'impose une course de 24 heures. La sagesse ok, mais dans l'efficacité avant tout. Car après 40 minutes de course, Mike Di Meglio occupe déjà une solide 3e place, lorsque tout à coup, l'impossible se produit.